Da zeski da real, kelenner, ober skol da real, so ken eus ket echu estudi dija, c'hoaz hag emañ dija ie ober skol da real, hag o klas ki klas klinvejoal, evit mont varaouk evit ar vicher. Mar labour eo, hag ne ket pinvidig gaout e Paris, a ber lostu an alhan gata, setu goulenn ar hagadet a liez setu hanea, setu skrivar adea, a divezator e skrivodea e brezhoneg nemeken. E skrivodea e brezhoneg. E blavez mileiz kan a pevar, setu, e o anvet da doktor medicine, ober a un dezen ye, evit beza doktor medicine. Hag eza war dro neuze ar e glan, gant a pezen eus deskediet divar Hippocrates, Hippocrate, le serment d'Hippocrate. Hein? Penans e krog le serment d'Hippocrate, primum non nocere. Da genta a rabat ober droug da zen ebet, a blambo d'Andrei meus skuter d'ar vicher. C'était evel just, gad Hippocrates hag a yo a ganet pevar hanvloaz a raok orzalver. Il y a vraiment ce que droit d'avoir Andrei ken dira gandut. Eo? Jésus-Christ, mais orzalver. Voilà. Alors, petra lavar ar medicine ze, redio kao doujans vraz, evit ar e glan. Ganta ie en eus desket laenek, deski ar gregach hag a latin, hag ouest eo da len a pezen eus skrivet Hippocrates e gregach. Hag e lavar noe, redio d'ar medicine bez a neat a kempen e ziliadouta. Be a madelezus a ku ouz a chlanvour, an den klan. E bez a rehai re laouen memestra. Gouzout be a start hag asur pa vez ret ober fai war an arhan. Gwellor eo ka brudvat a trugarez digan an unik klan e get bernia aour. A rabat eo evel just goulenn arhan digan ar e baour. D'ar medicine eo rei fichans da chlanvour, displegas kleardea petra eo e glinvet, a penans dont da ben diouta. Da ezo nevez memestra, da ezo koz goussoude, hag pevar handvlas a rao Jésus-Christ, lavaret an iklan, petra eo e glinvet, penans dont da ben houta, quoi. Nio neus an avezet, a poen neveze ket lavaret, a tao, quoi. De kuzet mior. A la eneg e unan d'abord de hogwelet, dirag ar e glan e koze latin, kuitez eo da gompren, pa veze ket a studier riennal, diva ben klinvet an unik klan, e latin, kuit an unik klan gouzout, petra oa e glinvet hag ese, quoi. E kaout en tamik doujans evita ie, kuitez a spontanea, quoi. Setu, e medicine ze. Alors, de force labourat neuze, e yehet a fall, noa ket er po kre, dister ebe de yehet a tao, noa ket braz an ea, na pouner en tamik krakik oa mur vian hag dister me giz ma vez lavaret, ne ket an torioù, a ra labourioù. A ne ket gant kantolorioù, e vez stanket an orioù. E kantolor a zo da zal ar goulou kandelabre. Setu la eneg neuze, medicine bremañ, hag o yehet avant da fall. Alors, e pat pevar bloaz en eus labourez start eb disternia, berchiet deo a sambet gant e studioù, en eus ket kalz amzer da e batal na davant da fringal, e fleuil da va da de ganta a tao, hag e beban amzer ero en tol sut. Gwasa ma vez eo goan, frappajou ber allan de varnan, ken e vez en disterat tam diliet o poez ar spontus var egeit. Dare de a mouga mer a veach a ken a liezal e hang choumanter noaz prenez digor da glaskaou de allan, da glaskaou de vuez. Setu gaoust ar yehet fall memestra e kendalho da la bourrat start. En em droet eo da vad ie ouz a religioun. Feiz kre a zo deud dea hag a jou mo gata beteg ar maro.
Donc, savait des religions que scude, et dont on est naunet au mieux de la révolution, et n'en disent pas. Change bro et nos gré Théophile, Théo, et nos zone d'abaris, change menos araie, ego sum via veritas et vita, nemo venit ad patrem nisi per me, de que mada latin, meo anent, arviriones agarvues, den helmon et tres egvasat, et tremend resun. C'est-tu? Jésus-Christ a gagné creden lainek. A genem droed eo bremañ ie ouz ar brezounek. Voilà. Hag e krog da skriva. Da skriva, evit ar vechkenta, d'ar pezen eus skrivet da houde e naonet, e sao bremañ rimadel e brezounek. Alors, pautr un skiantus merbet, peini peu redet a meus an ol douarou, komzet a meus e mar da meur a ini, a me a gouves an ol langachou. E lavar anezi gant gwirionez, va loiza, e nol an Jesu. En anno c'hwekor, nemeus anvezet, eget orini da ochalonu. Comprenez un peu, très vrai, hein? Un temps 40, évidemment, plariamong loiza. Mais ils ont pas diamant à tau, hein? Pas diamant et à tau, et au camp, un temps que vrezune à tau, hein? Juste, à digares en usbet d'azeski, ragen ebed michouzo, vraiment, et au besave die, a pesazo anvet académie eskeltier, et Paris l'académie celtique, gant Cambry, aga Joano, et vi studia l'histoire a geltet.